Sa totolo na kena tatara na veiveisau ni veika e yaco ena noda vuravura, e veisautaka e levu na ituvatuva ka sega ni namaki ena noda ilakolako. Era kidacala e vuqa ni ra sega ni tu vakarau ki na veika sa yaco. A sega ni dua e rawa ni tarova. E samu ni dawa vei ira era vakila na drakidrakita ni bula vakacakacaka, era vakacegu se vakalutui na aua ni nodra cakacaka. Sa totolo na kena vakamawe na gauna ni veisau oqo, e sa vukei keda tamata vakabauta ni yaga meda na kila ni sa vakatakila tiko ga na Kalou, rau sa duidui na nona veiliutaki kei na veiliutaki vakatamata ena vuravura oqo. Sa dua na ka na duidui ni vuravura vakayago eda bula kina, na vuravura eda bula kina na tamata kei na veika bula. Sa duatani na vuravura vakayalo e bula kina ka veiliutaki kina na Kalou ko Jiova ni lewe vuqa. Tama i Jisu, koya na noda Turaga, na Lami tawacala, na vuni ni Yalo Tabu, dau tukuna na ka dina ena keda maliwa. E sega ni ka vou na veiveisau era yaco. Ena italanoa me baleti Sisaria Filipai, e dodonu me vulica kina ko vuravura kei ira na tamata lotu vaKarisito ni sa ka makawa na cakacaka ni tokavuki ni kena dau yaco e vuqa na veiveisau. Ka vaka tu baleca kina e vuqa na draki ni veiliutaki, ka vakatara e vuqa na sala ka dredre me sogoti, ka yavalata na ilakolako, tara na bula ni veivakaduiduitaki, ka soli kina na galala, me vaka na ka yaco mai Sisaria Filipai, na vanua bulabula, na vanua e solega na itovo ena kena veimataqali, ni ra bula kina na veimataqali tamata, ka susuga ena nodra galala e soli na veimatalotu era vakabauta. Na galala oqo na galala ni nodra vakatura na nodra dodonu ena vuku ni nodra vakabauta. Oya na irairai ki Sisaria Filipai. Rawa ni da na vakananuma ni sega ni ka vou na ka e yaco tu ena gauna nikua. E dua ga na tokavuki ni kena liwa lesu na cagi ni veiveisau oqo, e rairai kei Sisaria Filipai ena dela ni noda vuravura, sa tara tale ga na noda vanua lomani oqo ko Viti. Jisu ena italanoa vakaibalebale oqo, mai na ulunivanua ko Erimoni, e dave mai kina na wai ka vakasuasuataka na kena buca, ka ra okata na dauqaravi Peali ni wai oqo na nodra kalou. Ya na galala basika ena koro levu oqo ko Sisaria Filipai. Sa rawa me ra vakatoka kina ni kalou na ivurevure ni medra. Na ka era sa qai cakava, era lomadei ka sega ni vakalatilati kina na veiliutaki, me tara na nodra icabocabo ni soro se na nodra vanua ni sokalou, ka ra tara ena dela ni vanua oqo, Sisaria Filipai. Oqo na ka e tutaka ko Roma ena kena veiliutaki kei ira na kai Kirisi. Na ivurevure ni vuku sa vaka oya na irairai ni vuku kei vuravura ena gauna nei Sisaria Filipai, gauna ni veiliutaki nei Eroti. E kainaka tale ga na italanoa oqo ena iVola Tabu ni a tara kina ko Eroti na vale ni sokalou me baleti Sisa. Sa yacova e dua na itagede ni gauna, tuvuka ni galala kei na nodra dodonu vakataki ira, ka ra bulia na veimatakau ka ra qarava. Sisa, Eroti na nona dela ni gauna ni veiliutaki, e tara e dua na vanua me nodra vanua ni sokalou mai Sisaria Filipai, sa sega ni qaravi kina na Kalou dina. Sa qaravi kina ko Sisa Akosto. Au vakacavara na italanoa oqo ena noda iVola Tabu. Era tukuna na kena dau ena vakadewa ni Vola Tabu oqo, ena koro levu oqo ko Sisaria Filipai, ni ra dau yaco kina na tamata lotu vaKarisito. E vanua e dau rarawa kina na lomadra ni ra raica na imawi kei na imatau, era raica ki delana ka ra raica ki na buca, era sega ni raica kina na ivakatakarakara ni Kalou ko Jiova. Era sa raica ga kina na ivakatakarakara kei na veivakatakilakila ni nodra dodonu ni veikalou tani, na veikalou lasu. Ena vakasama ni tikina oqo, a irairai kei Peali kei vuravura ena gauna ni veiveisau, sa vaka e curuma na noda matasawa ena gauna nikua. E vica na ka au na veidusia vakaleleka vei keda me ivakavuvuli ni talanoa vakaivolatabu eda rogoca na noda lesoni. Rau sa sega ni salavata. Na vanua bulabula, na vanua sega ni maca rawa na wai, Sisaria Filipai, ka curuma na loma ni koro levu oqo na duidui ni veitovo matatamata era gadreva mera laki bula kina, kei na galala e tu, na veimatalotu era vakacuruma ka ra vakaduria, sa tawasea na duavata, sa basika e dua na vakasama vou ena gauna ni veiveisau oqo, na nodra dui nanumi ira ga vakataki koya. Sa yali kina na ka e kaya na ivunau, na kena ikarua, me vaka e kaya na Kalou vakataki koya. Na imatai, mo lomana na Kalou ena lomamu taucoko, na yalomu taucoko, kei na nanuma taucoko ni lomamu. Nomu kaukauwa taucoko, na imatai, mo lomana na Kalou ko Jiova. Kena ikarua, mo lomana na kai nomu me vaka sa lomani iko. Baleta ni sa ra vanua vutuniyau, sa dravudravua na yavu ni nodra raica na Kalou ko Jiova. Oqo na ka e curu ka dredre me tarovi na gauna ni veiveisau eda lako curuma. Ni cala na yavu, ena sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou ko Jiova. Oqo na ka e dodonu meda na qarauna. Ena gauna vou ni democracy, e tara uneraka na noda vuravura ena gauna nikua, sa yali kina na nodra duavata ena dua na vakabauta. Sa duidui na itovo era vakatavuvulitaka ka ra vakabibitaka, sa duidui na kena yavu. Oqo na vu ni tatawasewase kei na dui caki nona, ka basika ena gauna nikua, sa yali kina na Kalou ko Jiova. Dua bau o koya na Kalou e dodonu me na qaravi. Ni sa levu na veikalou era qarava kei na kena ivalavala era vakabauta, e galala kina na yalodra me ra raica kina na nodra vakacegu. Sa dua na ka eda raica i ke, sa dina ga ni vanua sautu ka vutuniyau na koro oqo ko Sisaria Filipai, sa dravudravua na kena vakabauta ni sa yali kina na Kalou ko Jiova. Sa kena ibalebale, era sa dolava kina na katuba e curu kina na duidui ena kena veimataqali, ka vakatara na lasu me ka dina. Oya na ka e yaco ena vuku ni veiveisau vovou ka tara na koro levu oqo ko Sisaria Filipai. Oqo na ka lasu era vakatura, ko Sisa me Kalou, ka sega ko Jiova. Ia oqo na ka e tukuna na vakasama ni vakadewa oqo, era kaya na kena dau ena iVola Tabu, ka era sa dolava sa dredre sara me ra na sogota. Sa veivakatogatogani na veika e baleta na noda dui galala na tamata ena gauna nikua. Baleta e kauta mai na duidui ka basika kina na noda tasere mai na galala ni noda vinakata meda vauvata ena vuku ni noda vakabauti Jisu. Ena yaga meda na dau tukuna, meda na dau talanoataka vei ira na wekada, vei ira na luveda, oqo e dua na katuba ni da sa dolava ka na dredre meda na sogota. Baleta na yacova e dua na gauna, me vaka e basika ena gauna nikua, sa basika me sa caka na kena vakatarai me tara na valenilotu mai Sisaria Filipai, sa sega ni qaravi kina na Kalou ko Jiova, ia ko Sisa. Sa dina kina na taro e kaya ko Jisu, a cava dou sa kaya ni koi au? Cava era sa kaya ko ira oqo? Sa qai sauma ko iratou na tisaipeli, kemuni ko Jeremaia, Ilaija, o kemuni ko Mosese, se dua beka na parofita. Au vinakata meu dusia ena yavu ni noda vakabauta, meda kakua ni sogoti Jisu mai na katuba ni noda raici lomalagi kei na vuravura eda sa bula kina. Ke sa mani vaka kina, koya na katuba eda sa dolava oqo, ena sega ni rawa vakadua me na dua ena rawa ni na sogota. Sa tadola kina e vuqa na ka, ka na sotava e rera na tamata na dredre ni vagalui na dina ni Kalou levu oqo ko Jiova mai na nodra ilakolako ni cala na yavu era qarava kina nodra bula, na nodra vakabauta na Kalou dina oqo. Da tovolea mada meda sogoti Jisu mai na noda yavu. Raica na ka e tara na noda vanua. Era kaya eso na kena dau ni theology me sa tu ga ena lomadra me vanua lotu vaKarisito. Vakaevei na kena maroroi na yavu ni noda vakavulewa me vanua lotu vaKarisito? Oya na ka dina. Kena ibalebale, ena gauna ni veiveisau oqo, sa rawa ni na vakalasui kina na ka dina e baleta na kena ivakamacala. E kamikamica me rauta na gauna ni veiveisau oqo, ia oya na ka ka yaco taumada mai Sisaria Filipai. Sa vaka e kui ni dua na gauna ni veisau eda lako curuma oqo. Au sa vakamamasu vei kemuni na ivavakoso lotu ena noda valenilotu levu oqo. Kakua ni sogoti Jisu mai na nomu yavu. Dolava tiko me koya na yavu ni ka kece ga eda vakayacora. Yavu ni noda vakabauta, yavu ni noda vanua, yavu ni noda vuli, kei na yavu ni ka kece ga ena noda vanua lomani oqo ko Viti. Au vakuria ena italanoa oqo mai na ulunivanua ko Erimoni, e dave mai kina na wai, vakasuasuataka na kena buca. Ia oqo era sa qai okata ko ira mai Sisaria Filipai, ko ira na dauqaravi kalou lasu, ko ira na qaravi Peiali, ni wai oqo e nodra kalou. Wai e dua ga na ka buli. Ia oqo era sa vakatura e dua na ka ka buli, ka ra sa vagaluya koya na dauniveibuli. Ka tara kina na nodra icabocabo ni soro ko ira na vuku mai Kirisi, kei ira na qaqa mai Roma. Ka tale ga na italanoa oqo, bau vaka kina na veiliutaki ko Eroti, e tara kina na icabocabo ni soro. Oqo na ka sa qai vakatura na valenisoro oqo me baleti Sisa. Kena ibalebale, e vinakata me tukuna o koya mai Sisaria Filipai, o Sisa o koya na ivurevure ni wai ka dave sobu mai Erimoni, ka tara na buca, ka sautu kina na dela ni vanua ko Sisaria Filipai. Ia au via cavuta ena yakavi vinaka nikua, ena sega vakadua ni na Kalou na veika buli. Ena Kalou ga o koya na Dauniveibuli. Ena sega vakadua ni na veisotoki rawa na dina levu oqo ka na sega ni na vagolei. O keda na veika buli, wili kina na veika era tu wavoliti keda, na iyau eda nanuma ni da na dau tu vinaka kina ena veisiga ni mataka. E koto ga ena ligana. E koto ga ena ligana. Koya na Dauniveibuli levu oqo. Au vinakata me vukei keda Jisu vakataki koya. Ia kaya o koya ena vakasama ni vosa oqo, oi au na wai ni bula. Me sotava me vagaluya na ivakavuvuli ka vaka e togoraki ka sega ni dina ena vuku ni nodra qarava na Kalou, sa vaka me dina ni ko Sisa, koya na Kalou na ivurevure ni wai ni bula vei ira mai Sisaria Filipai. Koya na wai ni bula, vakataki koya, koya e dau veivakabulai. Rawa kina ni rai na mataboko ka rogo na didivara. Lako kina na lokiloki. Koya na wai ni bula oqo e vakalutuma na iwau mai na gauna oya. Boko na buka. Sa oti na veikanikani. Era mudu e vuqa na ka rerevaki. Sa tekivu yaco na veivinakati. Ni sa vakasulumi na tamata, sa vakasulumi beka kina na dela ni vanua. Ia na irairai i Karisito, na irairai kei Jisu, koya na wai ni bula. Sega ni rawata ko Sisa. Ka na sega ni rawata ko Mosese. Ka na sega ni rawata ko Ilaija. Ka na sega ni rawata ko Jeremaia. Rawata duadua. Koya sa kaya, koi au na wai ni bula. Au nuitaka ni na saga vei keda na vuku ni lotu Wesele me da kakua ni na kaya ena dua na gauna era Kalou ko ira na noda vu. Me da na kakua ni kaya ni yaco e dua na gauna e Kalou na ilavo. Me na kakua tale ga ni yaco e dua na gauna me da na kaya e Kalou na vuku. Me da na kakua ni vakatara ni Kalou na itutu kei na veika e vuqa e tara na noda gauna edaidai. Me da na kakua ni cuva me da kaya, oqo ko Jiova, oqo ko Jisu, koya na kaukauwa kei na qaqa. Ena yaga me da na qarauna. Ena sega vakadua ni na kaya ena vakasama oqo, ena sega vakadua ni na Kalou ko ira na veika kece ga oqo, baleta era ka buli koto ga ena ligana na Dauniveibuli, Jiova ni lewe vuqa, Jisu, ka Lami tawacala kei na Yalo Tabu, e tu ena ligana na kaukauwa ni vakatulewataki ni veika bula ka ra kaya ni Kalou, a ivurevure ni kaukauwa ena gauna edaidai. Sa vakalasuya o koya na wai ni bula o Jisu na itukutuku kece ga oqo, ni vakataudeitaka na nona dela ni gauna vei iratou na nona itokani, koi au na wai ni bula. Me da maroroya na noda katamata, me da maroroya na yaca oqo, Jiova, Jisu kei na Yalo Tabu. Baleta e yaca ni bula. Sa kaya mada ga ko Jisu, koya sa kania na luvequ, gunuva na noqu dra, sa tu vei koya na bula. Ko cei e rawata me na vakalasuya na itukutuku dina levu oqo? Sa itukutuku ena yaga me rawa ni maroroi kina na noda kawatamata. Raica na isau ni taro nei Pita, kemuni sega ni ko Ilaija. Oqo na isau ni taro ni tamata vakabauta. Tamata e vuqa na gauna e dau ulabaleti kina na nona dodonu kei na nona galala, ka raici sobu ena vuku ni nona vakasulumi koya Jiova ni lewe vuqa, Jisu, era na nona tisaipeli. Ia oqo e qai kaya ena gauna bolebole oqo Saimoni Pita na taro nei Jisu, kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Sa yaga me vakadeitaka na noda kawatamata ena gauna ni veiveisau eda lako curuma oqo. Ena sega ni veisautaki rawa na dina levu ya. Koya na Kalou levu oqo, o kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Sa mai tacake eke ko Jisu ena ulunivanua ka lia tamata mai kina. Sa vaka e tukuna o koya mai Sisaria Filipai e dua na itukutuku talei. Na nona taro e sa baleta na ka e kila me baleti Sisaria Filipai. Oya tale ga na taro ena rauta vakavinaka me taroga kina na vosa ni Kalou ki na noda vanua, ki na veiyasai vuravura era sega ni vakabauta na Kalou oqo. E baleta ni kila vakavinaka na Kalou levu oqo na ituvaki kei Sisaria Filipai. Sega ni vou vua, sega ni vulagi kina, sega ni tabonaki mai vua dua na ka me baleta na noda lewe vanua, noda kawatamata, me baleta na noda vuvale, me baleta na noda bula yadudua kei na ka eda vakabauta. Kakua ni ko Jisu, Jeremaia. Me kakua ni ko Jisu ko Ilaija. Me kakua ni ko Jisu ko Pita, Maciu, se ko Tui. Jisu o koya na Lami tawa cala, Luve ni Kalou. Na dina oqo ena sega ni rawa ni na veisautaki rawa. E baleta na tikina au via dusia tiko oqo, Jisu na Karisito, koya sa lumuti mai vua na Kalou, koya na mataniwai tovure, ka sega ni peyali. A sega ni lumuti mai vua na Kalou na Kalou matakau oqo ko Peyali. Jisu ga, koya ka lumuti mai vua na Kalou. Ko ira kece era sa lumuti mai vua na Kalou, era tamata me vakataki keda. Ia na Kalou, koya sa lumuti mai vua ena ivakatekivu mai vua na Kalou na Tamana, sa lumuti tu ena kaukauwa, me vaka e kaya kina ko Jisu, sa tu vei au oqo na kaukauwa. Sa sega ni dua na kaukauwa e rau tauvata. Koya ga ka vakatusa ko Pita, oi kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Jisu koya na Luve, Lami tawa cala oqo, koya na nona kaukauwa e vauci ira kece. Na veikaukauwa kei na veikalou kece ga oqo. E vauca na ilavo, e vauca na dravudravua kei na vutuniyau. E vauca na duidui e tu oqo ni tu ena ruku ni nona lewa duadua ga. Sa sega e dua na ka e vo sa rawata o koya na dauniveibuli, me vaka ga ni qaqalo ni ligana na vuravura levu oqo. Sa rawata me vauca vaka kina na vuravura, me vaka sa lewa ka nona o koya na dauniveibuli. Jisu rau duidui vata kei Sisa. E baleta e vaka oqo, ko Sisa ena solia ga na ka e nei Sisa. Ia ko Jisu ena solia na ka e nona na Kalou. Sa duidui na matanitu e veiliutaki kina na Kalou kei na matanitu ena veiliutaki kina na tamata ena bula oqo. Baleta au sa kaya tiko ena vakasama rawarawa oqo, sa dina kina ko Pita ena nona kaya, kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Ia oya na ka meda na vakatura ka vakatusa ena dela ni noda vakabauta. O koya na Lami tawa cala oqo, ena rawa ni solia tiko ga kina o koya veika ena rauta na vuravura, ena bula kina ko ira na kai vuravura, ko ira ga era vakatusa dina na yacana ena nodra vakabauta ni sa i koya na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Rokovi me dokai na Kalou ena vuku saka ni nona vosa, vakarokorokotaki kina.